السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في القرآن الكريم، وهو أصدق القائلين: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا ادخلوا في السلم كافة ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. صدق الله العظيم. Hadirin jamaah Jumat yang dimuliakan Allah. Narekko iritai sininna engkae nassuro Puang Allah Ta'ala yang berupa ibadah yang engkae napattentu kekuatanna, ternyata tujuannya adalah sarekkoammengngi iro tasseddi rupa tau makanjai ampe kedona. Dan itulah menjadi tugas alena Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Makkeda Nabitta, "Innama bu'istu liutammima makarimal akhlak." Majeppu nautusuka Puang Allah Ta'ala liutammima makarimal akhlak, untuk passukkui ampe-ampe malebbie. Jadi tugasna Nabitta diutus okko lebo'na tanae, mancaji suro untuk mancaji contoh, mancaji cammeng leppa yakkaciori untuk pakanjakiwi, passukkui ampe-ampe malebbie. Makanya sininna tu nassurangngi Puang Allah Ta'ala, narekko iritai okko rokonna sellengnge, mappammula sahada'e, sempajangnge, puasaewe, sekke'e, makkotoparo ibadah hajie, itu tujuannya adalah untuk pakanjakiwi ampe-ampe malebbita. Jamaah dimuliakan Allah, bahkan narekko iritai kalimat tauhid itu, iyaro sahadatta, narekko to massahada, meloki majeppuiwi tauhid kita, appassiwatta okko Puang Allah Ta'ala, yang enam itu rokonna teppe'e, ternyata taruhannya adalah okko ampe-ampe makanjae. Jadi tasseddie tau, narekko meloki mite kanjana teppe'na, kanjana keyakinanna, okko ampe-ampewe monro. Makkedai Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir, falyukrim dhaifahu." Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyuhsin ila jarihi. Wa man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Nigi-nigi to maseng alena mateppe okko Puang Allah Ta'ala, naseng Nabitta, mateppe okko esso ri munri, falyukrim dhaifahu, taroi napakalebbi to polena. Jaji narekko meloki mita to mateppe, makanja teppe'na ye. Iritai narekko engka to polena. Narekko mappakalebbi okko to polena, naderiwi to polena, itu salah satu tanda-tanda itu tauwe makanja teppe'na. Naseng Nabitta. Iya. Nasaba itu, narekko engka to pole, itu membawa berkah. Mappati barakka tama ko bolata. Ketika tamu pulang, narekko mette to poleta, yaddampengi dosana punna bola. Tapi terkadang engka tau, de nakkoro parisina. Narekko engka to polena, masussa pappeneddinna. De namanyameng nyawana narekko engka to polena. Kada bayangka si cappu si agagaie, cappu si gollae, cappu si kopie, melo si elliang agaga. Menganggap bahwa tamu itu adalah beban. Jamaah dimuliakan Allah. Jaji narekko meloki mita teppe'na siddi tau, bagaimana menghormati tamu? Aga pi naseng Nabitta? "Falyuhsin ila jarihi." Taroi napakanjaki bali bolana. Nigi-nigi to maseng alena mateppe ko Puang Allah Ta'ala, naseng alena mateppe ko esso ri munri, taroi napakanjaki bali bolana. Jadi tanranna yasengnge to mateppe, narekko napakanjakiwi hubunganna sibawa bali bolana. Tega yaseng bali bola? Sininna engkae sideppeta. Sideppeta mabbalu, bali bola tu senna itu. Sideppeta maggalung, bali galutta senna itu, bali bola senna. Sideppeta maddare, bali bola senna itu, nasaba sideppeki. Jamaah dimuliakan Allah. Jadi sininna engka sekeliling kita, maka itu adalah tetangga namanya. Bali bola senna itu. Naelorengngi Nabitta, ipakalebbi, ipakaraja, ipakanjaki hubungatta. Jaji narekko meloki mita to makkeda tau de namakanja teppe'na iya. Ye tau de namakanja keyakinanna. Narekko engka tau de namakanja hubunganna sibawa bali bolana. Sideppe maggalung, de nasewada. Sideppe maddare, siammako-makoreng. Sideppe mabbali bola, de namakanja. Sehingga wettunna Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, engka siddi makkunrai maka kanja sempajanna, maka kanja sempajang penninna. Narekko se maka kanja puasana, apa yang terjadi? Dilaporkan kepada Nabi. Ya Rasulullah, suro Puang Allah Ta'ala, iyaro bali bolaku maka kanja sempajanna. Tapi sayang seribu sayang, degaga newa bali bolana newa sewada. Aga naseng Nabitta, "Hiya min ahlin nar." Tuli saranaka itu. Iya. Tuli saranaka. Magai. Dena makanja bali bolana. Makanya tabe di bani kaje. Oh, ke teppota. Tanra yero. Pallama-lama irita mata. Narekko ipakanjaki bali bolata, tamutta, topolete pakalebbi, itu tanda makkeda makanja teppota. Nasa Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan. Nigi-nigi to maseng alena mateppa ko seri monri. Nasa mateppa ko Puang Allah Taala. Taroi napakanjaki batena mabberkada. Siwada-wadaki padatta rupa tau, taro makanja. Makkeda Nabitta, narekko engka tau de nulle mabberekkadang ada makanjai, falyasmut, amakko bawanni. Iya. Makkeda tu torolota, ulaweng makkoe, salaka mette'e. Iya. Iko to mammekko de gaga masalah. Iko to mette weddingngi salakka. Itulah pallama-lama tanda kepada orang yang beriman itu. Iya. Magai. Itu yasengnge werekkada. Narekko sala-sala beretta mabberekkada, weddingngi masolang atinna tauwe. Itu yasengnge ati pada kacae. Makkeda adanna arae, "Innal quluba kazzujaja, idza tanafuddu la yatabar." Itu yasengnge ati pada kacae. Uppanna-uppanna mareppa de nulle makanja pemeng. De nulle siama pemeng narekko pura mareppa. Begitulah hati seseorang. Narekko engka tau mapeddi atinna, tersinggungi pole ku werekkadatta, biasa tu de nulle makanja pemeng. Iya. Nulle makanja pemeng. Jamaah yang dimuliakan Allah. Ini yang pertama. Okko sempajatta. Narekko meloki mita tanra-tanrana sempajanna tauwe, makkeda iya tauwe itarima sempajanna. Tega mono rita, okkoi pangkaukenna. Narekko sempajang itarima, tanha anil fahsya wal munkar. Narekko makkamparni sempajatta. Melo pegau ja, makkamparni sempajatta. De najaji pegau. Magai. Tatteppoi yero anu majaero. De najaji pegau. Tanha anil fahsya wal munkar. Jamaah yang dimuliakan Allah. Jaji narekko engka mopa passempajang, ternyata pura massempajang, laowi galunna, biasa mopa de namakanja batena maggalu. Lette-lette mopa sappona. Lette-lette mopa pallana. Biasa nala gaganna tauwe. Berarti depa tu namakanja sempajanna itu. Itu narekko to massempajang, ilatiwi aleta. Werekkadatta, kedo-kedota atitta, kedo watakkaleta, atitta, parengngerratta, ilati narekko to massempajang. Jaji narekko pura massempajang na de mopa namakanja kedo-kedona, berarti depa tu namakanja sempajanna. Jamaah dimuliakan Allah. Yang ketiga, narekko sekka, meloki mita sekka. Magi na to massekka? Makkeda Puang Allah Taala ko Korangnge, "Khudz min amwalihim shadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha." Alai sekkana tauwe untuk paccingiwi laherenna, paccingi batenna. Jadi itu pada sekkae napaccingi batetta, napaccingi laheretta. Agatta je melo napaccingi batetta, atitta. Melo yallegga sekketta. Uppanna engka to masekke ko lino ye, de nulle makanja totongenna itu. De nulle makanja padanna rupa tau narekko engka to masekke. De gaga to poji narekko masekke tauwe. Narekko engka to masekke, bali bolana, lakkainna, benena, anakna, de gaga poji itu. Nasaba de gaga to poji to sekke. Itulah yang kita buang, yeno riallegga narekko to massekke. Laipaccingi ro atitta ro, termasuk paccingi lahiretta. ati narekko to mappuasa. Tete narekko to mappuasa. Itu narekko to mappuasa, ujung-ujungnya adalah laitahangi, itahangi matatta, itahangi ajeta, itahangi seluruh panca indera kita. Itahang maneng lanro aleta. Iyana riaseng puasa. Makanya narekko engka tau pura mappuasa, de nulle tahangi alena, de nulle tahangi pakkitanna, de nulle tahangi limanna, de nulle tahangi ajena, berarti depa tu namakanja puasata. Jamaah yang dimuliakan Allah. Baru kita beralih ke haji. Tete gare. Orang yang mau naik ke tanah suci itu sudah diwanti-wanti oleh Allah. Makkeda Puang Allah Ta'ala, "Faman farada fihinnal hajja fala rafasa wala fusuka wala jidala fil hajj." Nigi-nigi tu pasilennerengi pakkasuwiyang haji naseng Puang Allah Ta'ala, fala rafasa. Jagaiwi lilamu, aja lalo gaga makkeda marota. Wala fusuka, jagaiwi watakkalemu, aja gaga pegau masalah. Wala jidala, aja lalo gaga mappangewang. Jaji nigi-nigi tau pole tana marajae, kembali dari tanah suci, de nulle tahangi lilana. Iyaro lilana ro napoji mopi mabballe. Napoji mapu mappitanna. Napoji mopi paui jana tauwe. Berarti tauwe engka mopi sipa-sipa de gaga. De gaga okko pakkasuwiyang hajiwe. Iya. Napoji mopi lanro alena pegau nu maja. Napoji mopi mappangewangi. Berarti tauwe depa nitarima pakkasuwiyang hajinna. Adanna Puang Allah Ta'ala. Oleh karena itulah, sininna pakkasiatta, mappammula sahadatta, sempajatta, sekketta, puasata, sampai ibadah haji ini, ternyata ujung-ujungnya adalah meloi pakanjaki ampe kedota. Oleh karena itulah, nilai manusia, angkana siddi tau, okko ampe kedona. Jaji narekko makanjani sempajatta, makanjani puasata, lettu hajitta, mari kita praktekkan dalam kehidupan kita, ipakanjaki ampe kedota, iyenaro nilaitta ri sisi arajanna Puang Allah Ta'ala. Mudah-mudahan ada manfaatnya. Barakallahu fil Quranil Karim, wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa zikril hakim, wa taqabbal minni wa minkum tilawatahu, innahu huwas samiul alim. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahumma rzuqni ziyaratal haramain. Allahumma ya Allah. Jadikan anak dan keturunan kami soleh dan soleha, ya Allah. Sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi hamdan katsiran kama amar. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'usu rahmatan lil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Fa ya ibadallah, ittaqullah haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala mukhbira wa amira, innallaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wardallahumma anil arba'atil khulafair rasyidin, Abi Bakar wa Umar wa Utsman wa Ali, wa anis sittatil baqatis sahabati wa tabi'in wa tabi'it tabi'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ighfir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat, innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Ibadallah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal bagyi ya'izukum la'allakum tadhakkarun. Wa lidzikrillahi akbar. Wallahu ya'lamu ma tasna'un. Aqimus shalah.